piso deus ekevredigez Natura 2000. Neket da gevredigez, labour da c'hann evit an tiker. Ya, hag ez mezo kargez Natura da vez an takadou naturel e gwisseni war an aout. Hag amañ yon deut da d'ober un tomig kizidikad an dut da selout spisor o spinvidigez ar mor. Traoù boutin, traoù di an avezet a liez mat gant an dut. Ya mezo karg penaos kassan traoù war rog evit eviche gwarezet mat. Aou chou gwisseni hag ar metou naturel a spesadou ral a oalar. Hag ie e lakad an dud da navezout gwellor glad naturel ar vro. Hag ez eus peadra da vez a bammet, peogwir eus spesadou a zo boutin, spesadou a zo c'hal, hag a spesadou boutin a zo aliez mat di an avezet gant an dud, a gin souezus, gant o doare beva, gant o doare zrebi, pe o doare en em reprodui. Plejou da radin diskouez nebeut pesket amañ, kregin, pe me war ez eus amañ en turk a vez graet, ouz alouennement. Elouen a vev e dou kreiz ar c'heier, just da livez a river d'Ivraz. A drebi a rad tammou bejin, tammou koat, tammou a zo vreinañ tammig war an out, quoi. A PC an o e brezhoneg? Meus ket son... Gwar an dour, quoi, liji, pe turk a vez gret ou to ie. Turk, la. Gant brazen ouz an ket mas yo brezhoneg, pe... E galeg eo liji. Et... setu. Amañ ez eus laket penaos un tammig skoueren eus paze ar vro. Bon, bez eus loustoni an dud, bez eus traoù naturel, e askorn morgas, plus gwelini, tammou bejin, hag ez eus ie vioù reet, a vioù rekinet. A penaos pep brasa eus ar pesket a vioù eeun an evezont ket gwarezet pe vezont kuzet lec'h-manlec'h. Hag a reze ne reont ket kalz, me a re a vez greganto a zo gwarezet gant ur seurt kregin, ur seurt kregin ne ket krogen, me eon dra kalet a walar, hag ar viz o barz, a kreski a rat an matam, beteg eviche braz a walar, penaos ar pesk da vant kuit, a digeri a ram ose, hag ez a kuit ez a meas ar pesk, a re bihan. Mose eo un tammig brasor, an eke kemenze e navar eo gwez da denem kuzat gwellor, an eke drebet re a bret. Hag en eus muioc'h a chans da greski. A neuez eus a reze a zo gant kerniel, a zo vioù reet, donc a reze a zo finor, a zo vioù rekinet, pet a vez gret dija ez rousset. A neuez a reet a lako vioù e fonsar mor war an trias kentor, hag e vez taget gant seurt neudennoù pegus en tammig, hag eo veleneor. Hag a rousset a reont e touez ar bejin, hag eo staget ouz ar bejin, hag eo kuzen mat ie. A neuez eus ar gevredigez a zo lec'hiet e prest, hag a zo labourat e broc'hal a bez, hag a zo klask studia un tammig gwellor a reet, peogwir
kalzig aspesadou zo neke o vondaget me mestra, mais o vond ar zigresk. A gevidan a vezout gwellor aneo, e vez kiniget an dut, mont a glask, vioreet a zo bet kaset d'an out, gant ar mor, hag a zo goulo, hag ez eus moyen da c'houzout dre o stum, dre o ment, peseurt spesad eo. Hag an ma vez kavet kalz view ez ur spesad war treas, e relom sonjal, kredap, e vez pesket riet eus ar spesadman on em reproduit e doun ar mor etal an treasman pe trovar dro. Ha neuie eo en doare da anavezout en tamme gwellor a spesadoù. Chifretez, brenik, brigoudou, nous sont kere pe son an oioù e brezhoneg. Parce que c'est da voilà. Ya deus amañ, pesketet e kurnik, paket e kurnik. A pez a blij din gant a pesketman e vez gwelet dindan o c'hof o deus giz pavioù. Hag in gwest pa vezont war an treaz e ma in tammig war za o varno hag e lak ar c'hanom da sonjal a loened kenta a zo o deus alou ben an douar a zo pesket ben fin ar gant o deus kroget a vale a pa vez gwelet a reze gant o pavioù en tammig n'in ket pavioù da vat me relom sonjal a ben milion nou a bloavechou e vo ez a yo meas ie marte. Mo modal peut a zo zeus traoù boutin, chifretez, ya ar brenik a zo savet ne ket peget ouz e roc'h, mon trebi en tammig bihan kredap. A brenik a zreb bejin, me bejin a ne velon ket kemense, peget eo traoù fin a zo ouz ar roc'h, hag a rog da vont da vez a brav, a bejin a zo bihan. Ha neuze e vez drebet gant en teod hir a den varno, a vez gret a radula ouz an teodman. Setu hag evit ar vugale, ar vugale zo plijet a taout a velet un aquarium da mas vez traoù simple e barz. E plijus da velet loened a dec'helonke goulout keniez ase barz ar mor.